มนตรีปลิมันเนี่ยเลิกได้วีสตรีพร้อมแต่งแต่กับเพียงโดยกรวนแต่บางมอตโต้ข้อบางเช่นตึ้งบางยี่กับการการไม่รู้การอะไรการเปลี่ยนกระไรปีมนตรีปลิมันเนี่ยเลิกได้วีมนุษสตรีวีมนุษสตรีพร้อมแต่งแต่กับเพียงโดยกรวนแต่เนียงบางบอมมอตโต้ข้อบางบัญชาตึกในทั้งไงที่มาพายมุ้ยใครอุตส่าห์เพี้ยชนามปีพรดับระบายนี่ก็เมียนมหาชนขังสัมบาอย่างคลั่งในตรงเวอร์แบบนี่เติมเมียนการเปลี่ยนเนื้อแต่ดอลไอ้ดอมเนียดอมเสนไหนชวนสวรรค์อาแกสนองการร้องนั่งเจียสนองการแล้วก็บาลเรียกจะเทียนนี้ดำใบเอาโลกช่วยจัดวิธีในก้าจมพัวตรงเวอร์ดอกไพรไซดอกบ้ามันเตรย์แล้วก็บาลแต่บ้านแกของเพียงเลือดเตรย์มันแหน่นี่รู้แต่กอดบางบ่อข้อจะบับจะราจอในกระบายซาโอลิมปิกบรรทอนปีให้การในการล้างมนุษย์มันเนี้ยนอมคณีซับซิ้วนั่งในเย่ต่อต่อคณีแถมันเตรนตะโกบ้านมันเนี้ยนี่มันกวนนะเพราะปรดอำเภอเปลี่ยนใบในเตะกูแต่เอาปรุงกอดหรือพาไปในกอดตามจะบับจะราจอเติบสะซ้ำเชี่ยสมัติกันได้บ่มราเรียเราพบดอกได้ในยีเทียถ่าพวกความสังคมท่ามันตรายแต่งไล่นั่งบ่มราเรียดอยสิกได้สมอตรังส่งกรมเทือบาปเรียดอยอำเภอหังซาได้ประกอบนามุยดอยกรวนตายกับฮอชโกงบันเต็ดบันตุ้ดแบบนี้บ่าจ้าก็เนี้ยเบอร์ยื่นยีตะเลแปะปอนนั่งสมัติกันกอดมีตัวนาทีสำคัญจ้าสำคัญอย่างไม่กันเนี้ยคือกอดมีตัวนาทีบ่มราเรียดอยสมอตบ่าจ้ามันแมนโย่แกท่าเคยเรียกขอกติดตัวบ้าโย่กับหังโย่มาเชียร์ตะลือกอดตั้งสองเว้ยบ้ายืนถักดังต้องเนียมยืนชี้สมัติแต่แกยืนชิบะชี้ดังให้ชิบะแม่นี่กันยังยืนยืนในเรื่องชิบะไปยืนดังยืนชิบะชี้เชียร์ชิบะไปแม่ท่าเปียท่าอำเภอหังซาก้าบอกก้อหรือบัวสนามอยู่อย่างไหมบ้าคือชี้อำเภอมวยได้ขอกหรือชิบะแม่เนี่ยบ้าให้ไอ้ยืนชี้สมัติแต่แกให้ไอ้บันยืนถือดอกขนาดนั่งบะซันชีสตรายมารุกนั่งอ่ะกอดชีบัญชาตึ้งยื่นหาวกอดคอดกอดนะบะกอดมันสลับยื่นถือมีวิธีในการตามปกครองประชาธิปไตยดั่งตัวต้อนหรือก็ผ่าปีในตามกับรัฐนามุ้ยเจ้าสไลม์บ่าวมันชัดขนาดบ่าให้ได้บางกอดเชียนดอลล์กระทาบอกกอปัญหาแต่ให้ยืมเงินหรือไอ้เซนเทียดได้ไงหรอบ่าบ่ตามได้การสังเกตตะลือกะท่ากล้องได้ประชาชนยืนถอดบ้านนะกะญาจ้าคือเรื่องนั้นบ่ยืนนิยายตึคือเวียกอกเตียงสองข้างมันแม่นข้อตายมาข้างเด้จ้าๆบ่าไอ้กอดได้ชื่อประชาชนอ่ะก็กอดจูลร่วมจำนายทางการเข้าแม่นกอดเติ้ล 100% กะญาผู้กอดชื่อประชาชนตึบ่ากอดประชาชนตึเรื่องนั้นน่ะกาดล้างกาดเจ็ดปีกอดนั่นเอ้ยจ้าๆบ่าแม่บงกอบ่าแต่บกอได้บงกอนั้นคือกอดชื่อบกอได้บงกอมาเนี่ยมันแม่นชื่อบกอได้ชราเนี่ยទៅไหว้ตอกอนเด้จ้าให้มือสกรรมภาพกอดอันนี้ยังอดกันจึงเด้จ้าแต่ก็ยังถือนิจิทั้งอ๊อกนี่นะឲ្យสรอบถ้าឲ្យตรึมตรึทั้งอ๊อกนี่สมัติกิจกอดเข้าหายนะจ้าตนตมนังกอดខុសឈៀនដល់ខងតើពីដើមទីយើងខុសអីដែរហ្នឹងហើយយើងជិះម៉ូតូចាស់សមត្ថកិច្ចគេកំពុងធ្វើការចាហេតុអីបានគេខាត់យើងអត់ស្ដាប់គេមែនទេកញ្ញាចាគេខាត់ហេតុអីយើងក៏អត់ស្ដាប់គេចារហូតដល់គេហៅខាត់ហើយយើងឈប់ហើយសួរថាយើងក្នុងនាមយើងជាប្រជាពលរដ្ឋយើងទទួលស្គាល់ថាយើងជាប្រជាពលរដ្ឋស្លូតត្រង់ហើយចាតែក៏គួរយើងត្រូវគោរពច្បាប់ដែរយើងចូលរួមគោរពច្បាប់ទាំងអស់គ្នាព្រោះច្បាប់ឥឡូវកាលណាយើងតែជិះវាច្រាស់កញ្ញាដឹងលទ្ធផលទទួលបានអីខ្លះចាទទួលរងទាំងស្រុងចុះបើសិនជាមានឡានដែលគេមកតាមស្របតាមផ្លូវហ្នឹងបាទប៉ះពីគាត់តើគាត់ទៅយ៉ាងណាវិញនឹងជាគេថាជាបញ្ហាអាក្រក់សម្រាប់គាត់ចាបាទគាត់ត្រូវតែដឹងថាបើគាត់ចេះច្បាប់ណាបើគាត់គោរពនៅកថាមន្ត្រីមានសមត្ថកិច្ចចាគាត់ត្រូវតែចុះពីលើម៉ូតូនិយាយស្ដីជាមួយសមត្ថកិច្ចណាបងពូខ្ញុំខុសអានេះណាពូអធិស្ឋានចាខ្ញុំខុសតែម្ដងបើសិនជាយើងនិយាយបែបហ្នឹងគាត់លើកដៃវាយទះយើងនឹងឲ្យគាត់ជាគេថាមនុស្សពៀកចាមនុស្សពៀកគេថាសមត្ថកិច្ចច្រាពៀកចាបាទតែយើងមើលទៅលើរូបភាពដែលបងប្អូនមហាជនគាត់ថតបានហ្នឹងគឺស្ត្រីម្នាក់ហ្នឹងក៏មិនណយដែរចា
dễ tới quát mà nói đấy cứ quát bằng co quát tuôn để ti quát khâu hai quát chiết lôi thoát mà tại cái tiền quát lôi thoát mà tại cái tiền quát lôi thoát pi sạc cam kia bao mà tại cái tiền lao quát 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 khâu hai quát là tôi không chắc miền đây thà chết là na mũi dương dễ hướng chết là na cho chết là na mũi cứ quát miền đây thà quát chi bằng cha nó cứ miền đây chết là na mũi trong bằng co rương trong bằng co rương chỉ mỗi mà tại cứ ca cho rum nó cứ cao tầm phơ hăng xá cứ miền đây thà quát cầm khư cai về ca mỗi mà tại cái quát đặt đặt tủ sập bài này đặt khư cai về ca có biết lại sẽ tủ sập chân bọc quần mà lại nó quát khăng quát khăng co là cái ra tủ sập mồ hả bà mỏ đó lại căn căn ba đại tham à căn ba đại tham à bà chân có biết bao nhiêu hả pra phơ hăng sang cả làng tại giang na cả đói cô cái tha sự mặt cái mà đụng nâng cô quát mình thử lược đáy đây mình thử lược đáy tay cô khóc chỉ riêng cái luôn này bà tình tâm nâng cao sai cái đường nâng cứ khang sợ đây để chia cái tha pẹt cái tha này chia pẹt cứ quát có châu luôn chỗ này khó đấy các đồng niêm quát chia vô rót quát thật thật cột cho bác nè miên mua sự mặt tập tiếp từ tập pẹt công cơn nâng bắt đến chỉ bà công cơn nâng cho bạn với cho bác cái ban cầm nọ hai tha tao tại bẹt bộ sản phẩm đã bay ca phía ở dùng chỉ vật bao nhiêu ba hay ca chi bảy trăm năm nay còn miên ba nhà hai chục trăm này cả nhà đây đang ở pin bốn miên lan sa môi ba của chúng ta làm ông mà nè su thà lập tập hoa liền mà ba đang ở cả nhà đang đứng nè ba cắt tô là hồ đã có sản phẩm đây mẹ là hồ đã có miên ba nhà sản phẩm đây chết á à riêng lấy môi cứ công tầm lẹ của họ từ lừa bọc cồn môi ba dương thử tại đăng thai nông niêm dương chia và chia phôi rót mai còn dương thử tự khó thử khô đây của mai dương thử khó thử tự khó ấy mình tha khơi con dương thử cho luôn chừng này khó hoặc là nhóm khó nơi chừng này đi mùi nè bẹ con là nhóm khó nơi chừng này tay trở lại trò ba khó nơi chừng này trở lại trò khó mà và hơn con và hơn con gì cai vì ca bao con cứ gọi cho bị lơ mà tôi vì nhã năng con này gì nên lơ mà tôi năng anh hãy smart là cách cơ chân đấy hãy đấy mà con ăn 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 là watch bác mà nẹt nẹt non cái thọt nè tôi bây giờ mau vậy là smart sử dụng Facebook cái selfie hiển khuôn này bà selfie hiển khuôn bà chấm công từ lẹ của họ từ bọc cồn môi còn khó hay ai còn khó từ bà hay dương còn khó đây dương mẹ thay dương tới đây nè đông niêm dương chia và chia vô rót tự cột cho bạn đấy. Mẹ ta tha sầm an từ lưa rương bằng năng dương tơi mà đôi kia đôi ấy. Ba anh ấy dương ăn can chướng này. Gì nó cứ ăn miên can chướng khang smart cái con khó. Chàng sầm dương ăn từ tu vô bán đấy. Tại neri mà nét đây quạt chỉ pet nữa, có quạt khó đây. Ba quạt miên ca luôn chỗ này khó đây. Cứ khóc mình cột cho bạn trở ra cho. Nên dây chỉ mỗi smart cách cứ ấp miên cho kỳ lương mà tàu đi nè ca này dây sau đây cứ bảo hơn cao ca nông niêm dương chỉ nẹt che đang mà đục đai đây này bà khoa em đi tệ nông ca này chị mà nữ dương cả nay dương lột chỉ cung vì ấp miên đai miên phai hai ca đã bà à rương phải chia ra rương anh đi mỗi cái tay để ham ram tụ bay dương nơi nông chỉ lọt lơ mỗi đợt tôi rương cả đào ngọc ngạt cả đào chim ca nó màu vũ đời xa à nút cái plus đó vậy cái tháp lơ nó ngạt màu sụt làm vu bà cả lọ màu khơi nhẹ màu vu chân tóc măng sau đầu ngặt trần tập pi nữa mỏ bà nhìn chân có cua nam hà chân có quen nhẹ thở thở quen nhẹ giật đằng đai mình men tha bột cua đại quạt chia sợi dây đại quạt cái tha ở từ mà rồi phía rồi đai ở từ mà rồi phía rồi tê cứ quạt miên chậm này luôn chậm này không cả khóc bà tâm nâng ca pra bờ hằng xa có biết thở tập miên kết hợp rừng muối để cắt làm thì một là bằng chiên đó bằng có bằng phương xa nó cắt làm bà mình bèn tha mình cứ tận dây tít cứ tận dây vì rừng quạt trời hay chưa rừng quạt khó mình dây phỏng bà hay số mắt là cánh quạt mình đâu quạt ăn ở quạt tam lơi cho bà tử bà quạt khó nó từng vươn nè bộ cô lông tay liếm cứ đăng bộ cô nè bà đang bộ cô nè tái quạt khóc vì ba nhà cho ba trả lại cho thử tại vô quạt máu phát vì đây ở trầm trớ tha ta cầm đặt ná để dương thử phát vì đây quạt ba anh đang dương thử được thưa cho ba dương thử ăn được quạt
mình men quất sầm an cây tre cặp liên bình đăng quất nị gì cái là bằng bát chảo nữa cặp hoa quất dân thử tờ miên thử tờ quất thử tờ chưa luôn ca khóc mình men quất ăn khóc thế bà quất thử chưa luôn ca khóc một cô mình nó quất pin này bà dân khóc bát trà chó sầm an cái trà chó có thử tờ thơ rương mà giang đấy bà hai quất tứ ao rụng rứ có chiên đo cái là ca hạ bị này à nắng chia nên tay bị thi bóp và li trà chó bà anh ấy ót ót miền cái đi bà anh ấy smart hip nè mấy đấy cả nhà bà kho tầng ót nè con nó quạt bằng có dưới bằng quạt cả nhà kho cứ cả nhà thở tụt anh ấy à quay đại để chỉ họ bảo gì dương mới anh ấy bờ anh ấy rút hip miền riêng luôn nè tam có tới dương mới tới rút hip miền riêng luôn bỏ cái thằng selfie tới với nhà máu bà selfie tới với nhà máu riêng luôn ở miền Nam trái nhà na ở miền Nam trái nhà na chăm sóc sầm đấy á và sắp sầm đấy tỉnh mới miền và từ việc bị khóc gì gì luôn mong anh quất cầm bông lại cài cả bình năng mỏng rồi nhá và bong bong tôi mất còn đi còn chia cái thà cả căn trường ấy đại tê và tay có sầm trong đăng pi mu là hai công về như tại bộ quân mùa chủng hiên bộ côn mà chị hiên biết có quạt thở rung chậm này ca khóc đai cứ quạt đại ca khóc trả cho bạc trả cho chân thở tờ châu rung khóc bà mình men khóc đai bộ côn mùi thì bờ sân thì dương mình chỉ mình chắc hay bộ côn đứng mà mình thọt chẳng ngay chẳng ngang mà dương mình men chỉ nhẹ xa qua mình để ná đại dương mình sẽ thọt là hồn đó là thọt này thọt nó bà dương thọt ban tái dương thọt nông lệ cả nắp mũi xăm mánh đôi chia cái đạp bò tê quạt quạt đào tiền sản cây chỉ có thoát anh ấy chỉ sắp sửa thì bà quạt nông bà chọn đăng bà tái bờ sân thì dương thoát nông lẹp đã mũi bằng cò chỉ sạch đường mũi cát láng cứ nông miền bà nhà hà vậy bà cả nhà à lấy dương co mần mần to tiền đáy